Madagiti cellphones tayo. Na intensyon pagyaman na. Ni Andrew Pilayan, Leticia Abayan, Ken Arnold Pilayan. Ortega.
Makipaset tayo ti kanta apang lukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat adda tayon ti umuna a Domingo ti Adbiento, ti isasangbay, ti mangisalakan kada tayo. Saganaan tayo daytoy nga isasangbay. Agkamatalag tayo iti grasya ken bendisyon na, ta iso tinamnama tayo ti pannakaisalakan. Tinadalos a puso, napakumbaba a puso, managayat a puso, naragsak a puso, iso tirumbang nga ikawis tayo, tapno maikari tayo makiranod, iti kadagitoy na santuan a misteryo. Yatay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpagpakaasi akin Santa Maria, ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo
Kumararag tayo. Dawatin mi kan ka uman nakabalin a Diyos, ta ipaay mo kad kadagiti mamatikan ka ti umiso a panagnakem, tapno sabten da ni Kristo, babaen dagiti ininsingpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to a makipagtagikwa iti pagarian, iti nailangitan a pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Profeta Jeremias. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo a panang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempo, ikakto ni David iti pudno a kapututan na. Aramidan nanto ti naimbag ken nalinteg iti intero a daga. Inton dumteng dayta a tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Huda, ket agbiagto asi tatalged dagiti umili iti Jerusalem. Daytoy ito ti ipanagan na iti nasyon ken syudad da. Insalakan na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Yebkas ko ken ka o Apo ti kararag ko. Isurom kanyak dagiti daldalan mo o Apo, wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbyag, kas mayan nurot iti kinapudnom, tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida, dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgedan na kadakwada ti tulag na. Ti maibasa na adaw ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Padakkelan ko mati Diyos ti panagayat yu tunggal maysa ken kadagiti amin at tao. Ket dumakkel ko maakas ti panagayat mi kada kayo. Iti kasta papigsain na dagiti puspuso yu. Ket naan-anay kinasantuan kayo iti imatang ti Diyos ken ama tayo inton umay na Apo Hesus agraman dagiti tattao na. Kamaudyanan na kakabsat, nasurusuruyo kada kami no kasatno ti panagbiag, nga makaayayo iti Diyos. Ngam itinagan ni Apo Jesus, idawat ken igunam-gunam mi kada kayo apaspasaya atin nyo pay. Taamuyon dagiti alalagaden nga ented mi kada kayo, nga aggapo ken ni Apo Jesus. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Magangtan ti umuna a kandela ti Adviento, babaen ti familia kulong.
Tumakder tayo. Sinadaan ang ako ngagtungkal inilili Bagay dayang di balikas mo Maitantan mo kinagan mo Maitantan mo kinagan Abulukan ko'y kanunod ko Himay mo kateknisyon mo Apnog pulnog daytoy puso agtungpal na mo sidadan ka mapo agtungpal ti bilbilin mo Bagay dayang di balikas mo Maitantan o kinagan mo Maitantan o kinagan Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na addan to pagilasinan a makita iti init, iti bulan ken kadagiti bitwen. Dito'y daga masikuranto dagiti nasyon, gaputi butengda iti daranudor ti baybay, ken kadagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao, iti butengda nga agpaspasungad, iti mapasamak, iti entero alubong. Tadinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak ti tao nga umay iti ulep ken naindaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak tumakder ket tumangad kayo taasidegan ti pannakaisalakan nyo. Annadanyo dagiti bagiyo amangan no malmes dagiti puspusoyo iti nalabes a panagbusog ken panagbartek ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan lakit dinudumteng to akilaat dayta nga aldaw kada kayo. Taumay to akas may sa apalabog kadagiti amin at tattao dito'y daga. Agsipot kayo, ket diyo sardingan ti agkararag, tapno addan to na anay akired yo nga agibtor kadagiti amin ang mapasamak, ken agtakder iti sangwanan iti anak ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman at dahil may nag-deliver ti danom, ito mineral water nga kakaslapong-pungwan, ket idi makita dak ko nada, nay nakita ko mo ilan ni Father Rufon. Nagwapo gayam ti personal. Kung namadyak pa ilan nagpapukis dita, ano nagpapukis ak dakis kayaw. Lalaki day jay. Gayam tataga ditada. Ita suriwan, di mat awanti ko dita. Awanti kakabsat nga katoliko dita nga magbuyboyad da kano iti dayta YouTube kada kanya na ganan. Live streaming tayo nga no daduma mangiruruman. Hindi malmalam at daman imayan. May damak is-schedule ti pamumpon nga mahantay nga kaparokyaan dita nga parte. Ngayon kunana, apo, makimismisa kami nga minti online iso nga umay kami kumata si kati alaen mi tahan nga masango de padi da jeta adut schedule da.
Kakunak met, nagasidag ta na nagtablaan kindi ta kabarwan, agabay nga barangay, umay kay makimisad jayan kunak ka, nohang kay mapanji ili ijay kayon. Kakuna na met, haan apo, agbuya aklaang ko, umanay kanyak daya ti Domingon, kuna na ka, no kayam ako mapangka, ta sa bali di jay makilangan, sa bali di agkomunyon, kindi di agbuya laang iti online. Umanay kanyak di jayan apo, kuna ka, ay haan bangking nga pamati. Kaslamot la kadagita ibagbagati daddo mga no binasam di Biblian na isalakang kan. Haan nga kasjay, adayo niya, adayo. Apaya nga dayto iti taptapikan tayo gamin kakabsat. Uwan tatang sinindyan tayo ti kandela, adbiento. Oray sa lang nga nagpapanag katurturog sa dagitay nang isagsagana ti riga dangan nang isimsimpa ti kapintas na. Kapaya ngamin adbiento laglagipan tayo nga ti adbiento saan pay a Christmas. No adbiento awam pay laeng ti Christmas. Upat nga Domingo nga panagsagsagana ay anya ti adbiento ti kahit nangasawon da kaming isasangbay. Sinno ti sumangbay, upat nga Domingo panagsagsagana tayo, ti panangrambak tayo, ti panangrambak, ti isasangbay ti umay ti mangisalakan, kayat nangasaon ni Apo Jesus, imayen, nagungaren na panjilangitan, ngum umay to nga manghusga kada tayo. Pilyon nanto, kunana laang ni Apo Jesus di Ebanghelyo, dagiti nagyan ti kanigid nga nagsara, ang kagtugtugaw ti kanigid no nagsara kayo, kanawan karnero, kalding karnero, kuna na pangarig na niya. Malagip yun di pangarig na? Kasi awang pa'y sumungbat. Kakuna na umay to, ikatan nanto ti ita, alaan nanto dagiti nasayaat, di ti ramrambakan tayo, ti upat a Domingo, ito dati nga, upat nga Domingo, ti Adbiento, iso day jay, second coming, umay nga manghusga kada tayo. Kasko na ti Ebanghelyo, umay to nakatapayaan dagiti ulap, nga addaan pan nakabalin, addaan bilag, isunto ti mamaglasin. Kaday ta nga aldaw agsagana kayo kuna tayo, tunggal rambakan tayo ti Adbiento, agsagsagana tayo iti dayta ngayo umay. Into no December 16, aging gana ti December 24, tintumot rambakan tayo, lagipon tayo, daydiim muna nga yaay na iso dayay panakayanak. Iso ti Mesias nga naiyanak, iso ti ibagbaga ti umuna nga maibasa nga, Emmanuel, anya na ganan, o kamo kami Manuel, kung kuna nga kanta niya, rambakan tayo mat dayjay, panakayanak nga imuna, nagsarunoda, ngam ti Christmas, into no maiyanak ni Apo Jesus, agiganan to no, yanaganan, into no, Three Kings, kuna tayo, panagsagsagaan tumulaang dayo, datayo mutan, gamin nga Pilipino, andyak amuno nyo ti utak tayo, nang rugi ti September 1, agpatokar tayo mutan, whenever I see bells and bells, seminala and the straight, Christmas kanon, ampay pinaggagampor yung matan, Advent, Christmas, at dapat agdekorar ti Advent, kaslamag Christmas train, at dapat dua nga paborito nga babakit, nag-order dati online nga daytay, ada sara-sara na nga, ada silaw na, napadain tudok jayan ti masitas misa, ada mulmulagatan, nga pa niya kukwaan nyo ta, nagpintas Father Christmas, agyang kaitan orayon nyo Christmas, aging kakay nga tumangken ko na kunta, mulmulagatan, Christmas ka hampay Advent pay laeng panagsagsagana pay laeng. Kaya dito upat nga Domingo, iso nga dito adda simbolo na, dato'y nagbubukal, anya ti simbolo nagbubukal, da eternity ti agay kinagnanayon ti Diyos. Tati historiano da ita, dagiti muna Kristiyano, agsirkuluda, adda krus jitingana, agkarkararagda. Ngay kandela, iso tata inaramid tayo mat nga kastoy, adda mo nagpataadaran ti Advent treat na nga to jimay sa kandila, jimay sa adda likod, basta upat nga kandila, mas dramatic jima pan mangsindi. Nyamod da ita, nga mauawat. Iso nga hampay laeng a Christmas, agsagsagana tayo pay laeng para ti second coming. Iso da ti kunana. Kati pa nagsagsagana kakabsat, awan ti instant. Mahilig ka ngamin ti instant niya. Anya da kitay,
instant noodles, ikamla na pudot, solve. Instant coffee, ikamla din na pudot, solve. Haangkan nga aganger. Nga pa dito instant. Instant nga ipupudaw, pinunasa mo, nagnisit mo tatil-til mo. Instant nga panagpakutong, pumata nagaduti umay kanyak nga, po, instant nga panagpakutong, ag-diet akong father, ngam gapo ta December, next year ton. Ang kaman nga, gibaga-baga ti diet kanyak, no amin nga punsyonan nga papanak ka makita ka. Instant ka, no? Dapat instant nga umay agpaagas, apo, bendisyonan nakman, apaya, ikatum ta high blood ko, naglaing kan. Ikararagan nak apo, tamaikat ko mati high blood ko. Apay nangalaan tilaing, apay maagasa kaya ta high blood mo. Inya ko ng doktor, agtuma, kasurutam, diyak maanusan, kamatay kan Aday instant nga agas, no kayat mo agasurutam, di proseso na. Haan? Kasjay matlaang, dati panagururay. Anya dati panagururay tayo, tiya ay may salakan, tapno maikari tayo ang maisalakan, apay ti kunayo, instant. At dagayim ko, baak nga lakay. Gaputa na angaw mo, hanunay nga makimismisa, di naggapo nga parokyahan, yung adamagan no, sa dinno, tatsismosa kayo mo. Kakuna na, apo, di makimismisa, apaya, masulsuli sugak laang, apo, baak magad nga baro, di magad nga asawa, apaya, di adi sango ka nagkiting mo, di short pan na. Kapigam niya, isokit kita haam niya po, Isus, di may samot ka, apo, naka-spaghetti laang tibado na. Nalinis mo lang di bukot na ako, nagahaan ko blangan. Kaya sumal. Katipa, ti prinsipyo na ti biyag, ti idol na, di mat niya po, Isus, di mailansada ti krus kataluda, di kaabay na ka nagbabawi. Kena isalakan pa'y kunana isunton maudi nga gundawayan apo sa akto agbabawi, kunana sa akto makimisa, natayon. Natay di taon, diya ka muna nakimisa sakbay nga natay. Katipa nagsagsagana, haan nga instant. Haan nga daytay, umayon ti mangisalakan, intay agkukumpisaran, intayo ag babawin, kagbayad ti utang mo, kagpakawan kin ni apong, haan nga kasjay. Anya ti ibagana, no nadlaw yo, dahito maikadwa nga maibasa, anya ti kuna ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica, nagbilag, denggan nyo ti kunana. Padakkelan ko mati Diyos, ti panagayat yo iti tunggal maysa. Nya? Ken kadagiti amin at tao, ket dumakkel ko mas ti kas ti panagayat mi kada kayo. Kas ano ti panagsagsagana, no kitaan nyo dito'y Advent treat, ay dito candles tayo, nakasurat pa'y kaidtan. Anya dagiti nakasurat? Diyan na sindyan, yan tayo nakasurat. Hope, di may isa? Peace. Love, ken? Joy. Kunana, dumakkel ko mati panagayat yo. Apaya nga dayto ti ibagbagana, ti siya sasagana kakabsat, daytay naanos a panagayat. Haan nga daytay, umayon ti mangisalakan, pulwa-pulwan tayo, matida po taro pa tayo, nantay nga agdigdigusan, umay tayo agkararagan, dadtan tayo mga haan. Idakdakkel di panagayat, iso ti panagsagana. Dakdak, lawagan tayo ang amin, no? Dadaduma ka, di tayo muti agayat. Ayam kam ti tennis, ijay, San Esteban. Kagaputa, adamakan mo ti ijay, itlog, nga nalingta, adama merienda, kadakwa. Kasi siyempre, no, adama nagmaiwara, pidutan tayo ata iwara ay ibasura. Kunana di may sa nga gayam ko, nga best friend ko, luklukun na, wala po, agdalos tayo, taapaya, narigat mo, no maungtan ti padi, nga narugit ko ma, no maungtanak ko ma, atapadi akgarod. Kakunak, agdalos tayo, gaputa iso ti katatao tayo. Haan nga gaputa adda? Oh! Haan nga gaputa adda? Agungat. Kasjay matlat biyag tayo. Inaramid mo yung may isang abanag, ngamin iso ti katataom. Hala ko ma, may nagaramid ti Advent treat.
Ade may nagdalos. Apay nga imay ka. Kababain mat ka, sentro kami ka, baka na may mayat, di adventrit na di bangir. Wrong ang ayat day ta. Imay ka, taamom nga makatulong ti pan nakaisalakan, no makita da ka, ma-inspiraran da, iso ti pa nagbalbaliw, ayat di ented mo, iso ti usto. Aramidem, gaputa, iso ti katataom haan nga, iso ti gapulaan ta requirement. Agdi pong turom tayo, one father. Mangted ka apaya, kababay mo no saan ka, mailista ka no ngamin. Nangted ka matay, uuray yun, basta uray mabukbukbukan, kababay mo no mailist. Mangted ka taamom ti papanan na, ngahaan nga, hanla nga makan niya po padit, hami mo makan. Para iti pan nakaiwaragawag ti Ebanghelyo, tulong ka dagiti kakabsat tayo. Pagyaman mo kini Apo Diyos, no anya di api mo. Imay ka na kimisa, ayat ka di day tawon, no? Haan ngamin, kababain ka, siyak ti agbasa. Iso di ti ibagbaga na, no padigdagan tayo ti ayat ko na, kadagiti kakabsat tayo, iso di ti papanan na nga kunana, uray anya gundaway, nakasagana ka. Uray umay ni Apo Isus, tata nakasagana ka apaya, katataong nga rod ti agay ayat. Kakuna tayo pa'y. Apaya nga awatem ni Apo Isus, imayon ti imo na gundaway. Imbati nan ti sakramento. Anya serbi nang awatem ni Apo Isus iti sakramento. Apaya nga nag-first communion ka nga inye-explain da, apaya nga mamati ka abagi ni Kristo, anya ti tulong na kanyam. Ngahaan nga mabalin nga agbuya ka laeng ti online ka umanayon nga para iti misa, haan apay nga awatem. Ngamin ti panangawat mo kin ni Apo Isus, sandap no kanayon ka nga nakasagana, dayjay bagim igamer na. Tapno no kumano mabalbalin ti kararag tayo, Apo, ited mo day tamatam, ta iso ti usarik amata, ti panagtapno makitak, dagiti tattao, kas ti panagkitam. Anya ti panagkita ni Apo Isus kadagiti tattao, napnuan asi, napnuan ayat, napnuan pamakawan. Kagapot awatem ni Apo Isus agay ayat kanukas ti panagkitam kin kabsa mo, adda ni Apo Diyos kin ka. Ngam no ti panagkitam ka, basol mo, datalag pampabasol ti ob-obraam, awam mo ob-obraam. Datalamang kit-kita ti madikin ni kabsat mo, di mo maammo ti agayat, adayo pay ni Apo Isus. Anya tino awaten tayo ni Apo Isus. Tapno na pinpintas di panagayat tayo, di puso na kuma, iso ti isuot tayo, amuyo ti sao nga isuot. Oh, isuot, hangam isuot. Alaam di puso na, ta di pa nagpuspusom sumurot kini Apo Isus, isumat ti usarim kini kabsa mo. Nap-nap no ti ayat. Agbulbulanos nga ayat. Ti maamuyon sa nga pan nakaisalakan ka daytay. No kas ano ti kasantom nagakob di imam, apo kas lakalahampay makabasag pinggan, amami nga dat sa dilangit. Nakaiayog ka pay, madaydayaw ko matinagan ma. Lamang tid ka nga rudan ta pagpakantayo kadagitay umay agseminar, ay awan! Nakasansan hanga agba. Madara kita kasla nga makabasag pinggan nakasansan tungam ingimot. Kasano nga agkumpas di puso ni Apo Isus nga nagparabor kin di puso nga agkarkararag nga nakaklose. Iso nga ro di jay maalam ko ma, no agkumkumunyon katapno si sasagana ka akan kanayon, mausar mo ko maisuot mo di puso ni Apo Isus, iso ti usarem nga agserbikin ni kabsa mo. No awatam ni Apo Isus, maigamerking ka, tainraman na kangarod ti bagina, nagmayat ko mano di ima na isumat ti kadda ti imam. Nga tumultulong agserserbi akan kanayon, haan nga tabagbagim ti padpar, nagrigat ka ti taon aya. No daduma ka agserserbi ka ngam di bagbagim ti parparaburam, di bagbagim ti serserbiam, di bagbagim ti maidaydayaw, adayo day jekin ni Apo Isus. Kung maala tayo ni Apo Isus, ang awatan tayo man tinasanton ako munyon. Kuna tayo, nakasagana ka ka din, no maisuot mo ni Apo Isus itibiyag mo, uray anya agundaway, si sasagana tilubong mo.
No nausar mo ni Apo Isus, itibiyag mo, hantay nga agsagana ti instant nga agapura, agaputa umayan ti mangisalakan, haan, iso ti ibagbaga na ditoy, ti kinasimbaan nga ibagbaga na, haan laeng nga programa, wagas ti panagbiag. Agserserbi ka natural, apaya, iso ti katataom, haanda nga chichiken. Tumultulong ka nga natural, apaya, iso ti katataom, haanda nga ibagbaga. Agpakpakumbaba ka nga natural, apaya, iso ti katataom, hangaga pula ang tamaabak ka. Pakpakawanam ni kabsat mo. Isalsalakan mo ni kabsat mo, taapaya, sika nga, nakasuot nga ron ni Apo Isus king ka. Haang ka nga mangikuskospil. Respetaran ti paglaingan ni kabsat mo, haan nga dahi tila makitkitam ka di kamalina. Adayo dahi takin ni Apo Isus. Iso nga ko, kuda nga ron ni San Pablo, nagmayat, niya dati ko na, padakkelan ko mati Diyos ti panagayat iti puso yaw. Iti tunggal may sakada kayo. Di mo lagayam ti tulbag na kakabsat tapno nakasagana tayo. No damor nga agay ayat, dadta, ayat. No adda ayat king ka, adda ragsak. No adda ayat king ka, adda kapya. No adda ayat king ka, adda namnama. Tatta nga Domingo, ikararagan tayo pa'y dagiti kakabsat tayo nga ngamin dito nga Domingo ka. Dagiti adda, anya naganan, adda disability na. Ada dagitay nya naganan pagkurangan da no anyaman nga wagas uray puso ikararagan tayo met ida nga dalat tanamnama no agtaleg tayo kini Apo Dios itednan to latta tinamnama kitatate panagururay tayo ti isasangbay panagsagana tayo anyang urtirumbeng agbiag ikarkarigatan ti agbiag nga nasingpet na dalos uray agkara itublak ure agkara ikursong ti basol, agsubli tay latta ko mga ikarkarigatan. Isong arod nga tatta ka nagmayat, tapno makapagayat ka nga nasaya at gundaway mo nga agkonpesar, gundaway mo nga mangdalos, tapno nalinlintag di ayat mo, gundaway mo nga agpakawan, tapno na tartarnaw di ayat mo. Kano maaramid tayo dahito kakabsat, anya pala ti birukan tayo nga panagsagana. No bumabaman ko na iti ulep, dahiti anak, nga iso ti ari ti nga lubungan, no bumaba nga umay kada tayo, awan ti pakabuungan tayo, awan pagapuraan tayo, apaya, iso garod ti wagas ti panagbiag tayo, iso garod ti lubong tayo, daya agay ayat kinikabsat tayo, katingitingan tayo saludsudan tayo kasano magkadakkel ti ayat nga ibubuhos tayo, kasano kaado ti makari na ti ayat nga ited tayo. Namno din pa'y napadasan ti nagayat, inggi imot, inggit makasarili, inggit tangsit, inggit gora, ay sus kaawanan na, no umayta mangisalakan ka nasayaatan, amuna ka, ala kakabsat, tapno na pinpintas dati pa nagsagsagana tayo, tapno na tartarnaw ti puso, kasurutan tayo at ilintig ti ayat. Ibilang tayo, adibiyag tayo nga agbibiyag, nga napno ti ayat. Nga di ko na tayo alaom ni Apo Isus, ito iso ti isuot mo di puso na, automatic day ta agay ayat ka. Noon na isuot mo ni Apo Isus di mata na, automatic makitam di pagsayaatan da. No adda ni Apo Isus king katiiman na automatic agserserbi, nga awan ti pilpilyan na. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati at iti Timaymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak sana naparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang nagaput sa dilangit. ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao.
kastamet anay lansay ti krus gapo kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, Nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ti pannilaw ti si bibiyag asa o ti Diyos, intay itagay asi papakumbaba iti Diyos nga Ama tayo, dagiti kangrunaan akasapulan ti lubong, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem tigimong dagiti tattaom. Para ti sapasap nga iglesia, tapnukan kanayon kuma ang mapapigsa ti puso dagiti mangidadaulo, ket naan-anay ken mataginayon kuma ti kinasantuda. Iti kasta, makita dagiti tattao at isimbaan, ket napaypayso a sakramento ti panakaisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno kanayon kuma a silulukat ti mata dagiti mangitorturay kada tayo ti gobyerno, ket makita dati kasapulan ti kaadwan, ken mabaliwan dagiti saan nga umno nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno agkamang kumati amin a tao ken Kristo, babaen tinapaypayso a panamati ken kuana, nga isumeten ti mangiturong ti panagbalbaliw ti panagbiag, kang runaan na unay iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno kanayon kumaan na buslon ti puso dagiti amin a mamati, nga agayat ket agbiagda babaen ti na Kristyanuan agalad, kas ti panagbiag dagiti nagkauna Kristiyano ti pamatida. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Para kada tayo amin nga adda ditoy ita, tapno kanayon kuma asisasagana tayo, ang mga klon ken Apo Jesus, inton umay na ipaay ti ijajayan na pangisalakan, inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Managayat unay nga Ama, itinapalaos a panagayat mo, inted mo ti panangisalakan kadagiti amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag, uray pa iti agdama a tiyempo. Ado pay laeng ti pakasikuran mi iti panagbiag mi Apo, ket ikaamang mi amin idaken ka, paramet laeng ti pagsayaatan mi, ken ti pakaidaydayawam, ita ken iti agnanayon. Awatem kadua po dagitoy sa kita, nakurapay ang makitang
Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mo metlaeng kada kami, ket irok mi ida ken ka. Ipaay mo kadi ati panagserbimi ditoy abiyag. Panagserbimi ken ka ditoy abiyag, agbalin a pakagunudan mi ti gonggona ti agnanayon apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay amay kari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami agbiag kami ket agunnoy kami ket kabayatan di pasat mi ditoy daga saan mi adi marik na ti inaldaw apan nga asim kada kami. No digat kastapayan nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon. Yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kam ken ka ket makitimpuyog kami kadagiti angheles. Amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawam ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti, amin na parswa, di langit ken daga napno. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paaymo ta Espiritom amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paaymo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ken agnanayon atulag, iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen ti cross mo.
iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay kabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kadami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isudan pudno anagserbi kan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa nilangit, madaydaya, tinagan mo. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo.
Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting kana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta kumamin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Bumararag tayo. Apo ornusem ada kami amadama ngagdalyasat iti baet dagiti aglaba sa banbanag ayaten men dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti banbanag adinto mapukaw pagbanagem kadi apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa maituloy tay training tayo haan laengan nga dagiti lektor acolyte altar servers no di pay dagiti amin nga pastoral leaders ken amin nga naayat nga tumulong uray nohan nga pastoral leaders no kayat nati maki-congress Apo tatakwaten tayo ti agda mga mapaspasamak ti simbaan tayo, takitaan tayo ti pagsayatan na Apo, kalpasan ti nasantuan a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Agdumog tayo taawaten tayo ti nadaega pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumati man nakabalin ken mananga si a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Amen. Papigsaan na kay kuma iti pamatiyo, paragsaken na kay kuma ti pananginanamayo, parigtaan na kay kuma ti panagayatyo iti Dios ken iti pada a tao. Amen. Iti kastada kayo nga agragsak ita iti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasaten na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos.